hakkasid tulema, mutta seda kohtasin renoveerinud. Et täna on nagu inimestele avatud, eelmise hooaja, eelmise suve lõpus tegime uksed lahti. Kuigi me tegelikult alustasime juba tegevusega, juba varem, et lihtsalt tegime tegevusi erinevates kohtades siin samas siiste külakojas. Et siis saigi nagu tehtud selline talu selts, mis hakkas siis majandama seda muuseum, seda hoone rekonstrueerimist ja renoveerimist. Ja lina teema sai juurde võetud selleks, et see sobitus hästi siin Võrumaal, see suurema Võruma looga, minu enda perekonnaga looga ja siis selle koha looga ka, et siis tahtsime siin rääkida selle koha lugu, et sinna sellele talule ja sellele perele, kes siin enne elas, siin oli perekond Iljad elasid, kui te olete Võruma inimesed, võibolla teate, Sennit ja Voldemari. Ja nendele on pühendatud siis see nurk, mis seal on pandud üks tore lugu, ühed mälestused, mis siin ühel inimesel on olnud, kui ta siin lapsena karjas käis, et kes jaksab, võib seda lugeda ja nende oma tehtud pillid, need pillid, mida nad mängisid, et nad olid muusikaalselt väga andekad ja siin selles majas käis koos vennaste kogudus, et seda koht tunti kui siistrepalvemaja. Ja kuna siin oli selline, ütleme juba selline kultuuriline ja vaimne foon juba olemas ja siin on ja ta on olnud juba väga kaua aega selline poolavalik koht, et siis saigi mõte teha siia muuseum ja linamuuseum sellepärast, et jõulina on just selline põllukultuur, mis oli Võrumaale ja Setomaale nagu väga oluline, et seda kasvatati siin väga palju, maa on selleks siin väga sobinud. Ja kultuuriliselt ja ajaloost on teada, et ju talupojad said oma maad ja talutanu linale vabaks osta, said rikkamaks ehitada endale paremad ja suuremad majad. Aga täna on olukord siis selline, et uue Eesti Vabariigi alguses seda kiulina enam ei kasvatata. Et õlilina kasvatatakse küll muutnud palju palvamani eesvedamisel. Ja ta on seal väga tubli lina eestkõneleja, aga kiulina on täiesti ära kadunud, sest on kaks erinevat sorti, on õlilina ja on kiulina. Et õlilina on selline madalam, kasvatatakse ainult eelne pärast, aga kiulina on siis selline pikem taim, meeter 20 pikk. Ja kuna see traditsioon on täiesti kadumas, et siis me näitamegi just siin selles algupärases keskkonnas, kuidas selle kiulinaga see lugu oli ja eelmine aasta me võtsimegi ette, et meil tulid kampa veel, tulid bensamärgid Võrust ja Miinaleesmet Tallinnas, kes üks õpib Viljandi kultuurikolledžis ja teine kunstiakadeemis ja me külvasime oma selle kiulina põllu. Ja tahtsime teha kõik need etapid ise läbi, kuna meie teadmine oli ainult teoreetiline, raamatust loetud ja arhiividest vaadatud, et siis tahtsime nagu oma nahal teada saada, et kuidas selle kiulinaga siis asi käib. Ja me võtsime selle kõik filmilindile maist kuni novembrini, filmisime selle kõik ülesse ja Paul on, kes näitab seal õlipressimist, tema on ka filmimest, tema filmis kõik ülesse ja siin selles teises, nüüd selles hoone osas on meil ka külakino ja on seotud ka siis muusimaga nii, et kinolina on seotud siis selle linataimega, et me saamegi siis osa muusimu külastusest ongi see, et me saab vaatama seda linafilmi ja siis räägime linast edasi, et siis vaatame siin, mis on takk ja teie olete juba natuke vanemad inimesed, et teie kindlasti teate, olete kõike seda linatöid on paljud teist teinud ja kindlasti mõned mälestused on teil ka rääkida seoses linaga. Aga lähme võtame nüüd siia iste, ma arvan, et me mahume kõik ilusest